Laso alanglitum kemang kopi lone, mate Karbi akhei atum aphan kopi akemang lone, alangtum kachesong labangso aphuthak alangli ilitum aphan ladak pen alam kethanji aphan alangliphan apor pi-iklo. Lam nelitum ahin pen jaije aphrang, neli aphrangsi nelitum dak kevang raprap korte atum pen nangtum pen chepachini ingtunglo. Si nelitum kevang raprap kevang lo, pu alangli kehai Habe Ingti. Alangli ke ha Duar Amla pen lo. Hoksong asor lo. Lapen pu alangli abang ke kehai Bikram Rongphar lo, nelitum ke rong isi lo, pu Kopili asor lo. Kardom de ha. Lapen pu alangli abang ke kehai Rajendra Tisso, alangli abang ke Amri asor lo. Kardom. Oke. Chepachini atum ke lahelo. Sedak pen abang ke nangtum arpu kedo abangphu pen abangpi atum aphan abang ke nangtum pen ko pachini chini bo. Atong deng dang pachini. Atong na. Pen lang bo sa. Bang lo pu. Ya, di theklong lo, chong lo de. To, non homosti isi along kadokave vote kejok aphai, vote kejok amonit atum ke dak ke 30,000 le kai lo. De, kadokave he. 30,000 angbong pensi itum Karbi atum ke 600 vet. Lasi koson itum laso la alam aphuthak kamatha pu ke di. 30,000 angbong si 600 vet pulo tangte kopulo lake. Bang 100 angbong pensi itum ke bang hini thom pu ateng lo ya. 30,000 pensi 600. 600. Itum nelitum. Tim mang mali. Oh. Tim mali. Itum ke dak ke itum apirthe ke itum alongri ke kalidetlo lake. Panang dengsi nangleroklo. Ante lahai ahormu kachekhangji pute koson long ke. Jongsi hedi lason itum chechak phrong pulo tangte hedi. Mo arnisi ke mo ne pulo, neli pulo ke di. Itum alam ardi avedetpo. Non neli along kaprek si pupelo, dak along chuhu anglong si neli pupo. Di. Arong chuhu anglong si pupo. Mo ban na pulo dak kadokave lakha ete ko-an bak do ho. Population ke. Oh, vote kejok population. 500. 500 di. 500. Anke Karbi Anglong along ahokpet aron ke bang hong pen ke bang konat mana aso atum ke dak ke longle phelang ta nam longle di. Longle phelang nam longle, sakuri klem longle, lapen lahai he, beha bepar keklem business he. Laso abang ta klem longle ahokpet ke. De. Seta non ke hala kachari anghoi along di, jakong kedo atum election kehai atum abang non ke lahai ke langledetlo di. Lang charidundedetlo. Amat menmen dak 1000 nang hong pen vang tuluk pulote. 1000 hong pen vanglo, dak tuluklo, daksi kedo kethak kecho kejun longle phelang nam dak phirklonglo pulote. Itum alam ke ardi avedetpo ke di. Lang lo. To lahelo non kaphere me adim abang ke. Lasi hala amen ingthan nangji pu kipudam athe ke lahelo. Amen ingthanpetlo pulo tangte, di, amen ingthanpetlo pulo tangte monit pulo ke. Hala 30,000 angbong pen 600 ver atum ta alam ardi dopo. Athema la 30,000 angbong pen la konat mana keche kebe atum do-an ke amen ke ingthan lorpo ke di. Oh. Ingthan lorlo avedetlo pulo tangte la 600 ver atum ta alam ardi dopo. Jo lason aron do. Si non abang ke non, oi, ai, produk lo, oh, so. Non itum kachini nang abang lapulo ho. Itum Karbi Anglong along kachari aron do. Lake nangtum chini pame nangpo de ho. Ni marli atum ta lake ning chini pame non. Aron kopilo, Ha la India nangke India adet, Hemprek kelong ahut ha India di aphrang ke itum apirthe ta ha Ingras asor si nangcharidet mati. Areng kelok atum he, English pu atum he. Atum si dak nangcharidet aphrang ke. La non la tangka paktin lo laso Mahatma Gandhi atum kachesong lo mati ho. Di. Kalang lo ke di. Kalang lo. Lake la ni chini bo di. La Mahatma Gandhi atum si chesong lo ke di. Latum si chesong si hala areng kelok atum aphan kephlung phun lo ke di. Kachesong si pensi ko-an ne atum avi thik bunang lo apran ta, ingbunang lo di. La-an aphi si phlung phit lo. Lasi halaso ahut India ta pini pen ke joktang lo. Emethang si edet elongri ta chechari longpo pu arni ke Karbi Anglong aphan ta aron nangpinchong pilo. De. Aron nangpinchong pi kopilo. Dak ke nanglitum Karbi Anglong ke lake tribal area pusi pu de. Areng kelok alam lo he. Tribal area pu. Tribal pu ke ilitum la inglong arat aphan si pulo de. Non son la Karbi, la Rengma, la Kuki, Dimasa, Garo atum aphan si pudam lo de. La itum an ke lake, la khei aso atum an ke lake inglong arat pusi pulo. Lasi itum khei aso atum aphan ke dak pu bang nangkai pichen lo ho. Aron kopilo pinchong abang ke, dak ke nangtum alongri lo de. Nangtum aphan si panong pivet lo, dak longle phelang thengpi thengphrang botek boso ha arong sangti pima kedo-an ke lake nangtum aphan si panong vet lo. Ha bang aphan kipi neng keron pon neng kebang neng ason thangta avelo pusi bang aron nangpinchong pi pame pame lo. Sixth Schedule pu alam arjulong ma nanglitum? Arjulong lang ma? Chak arjulong lo bon di. Nimarli atum arjulong lang bo. Chehang jo lang. Sixth Schedule pu arjulong, arjulong lang ma la ha. Arju. Oh, to. Choklo he sita arjulong sita choklo de. Arjulong ta choklo, arjulong ta choklo. Muthe, ala Sixth Schedule pu ke bang kona mana alam lo mati di. English alam lo mati. Ase joike alam aja than na di. Sixth Schedule along koloso apharong si ketok ma ko-an a-page ma koloso angdeng ma pu chethan ta lake nangtum ta matha sungthukrung pu. Ai kopi ahormu ma pu ko mati di. Oh. Lasi la-an parluk nangnelo, muthe amo neli pu-etlo. Itum alongri aphan ke bang aron pensi pu nangkai pichen lo. Anke laso apai biri arlo anke bang hong pen ke bang kona mana keche kebe parok aso atum anke dak ke longle phelang ta nangcherai dunji aron ta avelo. Sakuri boreng avarsai ta dak nangkeklem dunji aron ta avelo. Hithi kulat business nangkeklem dunji aron ta avelo. Thangta avelo. Itum aphan si panong vet lo pute lake klardak lo ke di. Lasi neli rong along pulo. Dak along ke biri chingpai ke di ho. Oh, Anglong ta, to hala rong along la di. Itum abiri chingpai pai ke di. Oh, rong isi lo pute he. Lake Teron hem, lake Bey hem, hala ke Terang hem puta chingpai ke di mati. Lasi la biri chingpai vet lo pulo tangte Teron hem abiri lo pute Teron hem abiri lo bo di. Komane Ingti hem atum ke dak hem kimunde lo bo. Kimke lo ke di. Lalo, lasi ahoi si chingpai vet lo. Amat itum abang ke kelet dam adim, kechok damde adim abang ke itum ahoi chisiri er aphi chingpai er aphi. Itum abang ke nangpilut jam lo pini dak. Non ke vote kejok longchot kali, hala kachari anghoi along ta itum ke pek pon thudet lo. Hala dak nanglitum, nathu pen ke hala Mukut Mahanta tangho, Madhurjo Dhekial Phukan tangho, Ajit Kumar Dey tangho lake Bongali mati. Ajit Kumar Dey lapen nelitum ke Kopili pen lo ke di. Kopili ta kevir lo don atum. Kopili atum ta kesung lo. Hala ta Pawan Kumar ko. Pawan Kumar ahem konat lo, ha Bihar. Komatne itum dak pen ha Bihar dam pen, mane election chepahaidun un ma itum. Un-e lo ke di. Oh. Un-e lo. Longle plang bang longdun ma itum hadak. Longle. Oh. Longle lo. Seta itum abang ke kachingki me thu-ong. Hala kachingki me mada kilu thu-ong den le thurok lo. Do ke di. Oh. Bang kipu. Kachingki me kemesen. Kachingki me kemesen. Seta kachingki me abang emethang chipivir thulut an abang ke kilu lo lake. An abang ke kachingki me kali lo lake. Oh. Lasi pirthe along kachingki me ta isi ahoi angdeng do nangji pu. Itum ke chingki me thu-ong amat longle phelang ta chipi thu-et lo. Oh. Lahai hithi kulat beha bepar joktem abat ta chipi thu-et lo, non abang ke hala kachari anghoi along anta anghoi pek thudet. Anke kachari anghoi along pekdet lo pulo tangte iphan si anpar ke Nangcharipo ke di. Ha Bihar pen kevang darang totlo labangsi laphan longle pinang ma pinangne ma ta halasi nangpupo. Laphan sang pinang ma pinangne ma ta latumsi pupo. Di? Pinang ma pinangne ma ta. Jo. Iphu thaksi itum ke chiri rong si i. Oh. Itum chomatha abang ke. Oh. Si non lapuson lo kesung. Muhet neli Bokajan along aphai lam pulo ke di. Non Kopili along ta. Kopili ke lake nelitum ahomosti lo, dak ta somsot lo. Karbi atum ke dak ke 10,000 bon la vote kejok atum he. 10,000. Anke hala Bihar asor loksi dak ke 14,000 sose. Ante matha sinang, mo arnisi lapuson le ahomosti tin ta lasonsi mandetlo pulote pilo manpo ante. Itum ke birdet pu ke di. Lasi non neli than dikha ingke don atum rap atum, dak Karbi Anglong along ke, bang sorkar kachari atum ke party kaprek kaprek doji di. Party kaprek kaprek doji. A party tin le nangchari sita dak ke bang, laso development tho sang tangho pini keron tangho lahai ke dobom pu lake. Di. Oh. Mo arnisi akaprek asong le nangchari sita lahai ke dobom pu lake. Non kedobom atum la beda te mo aphi ke beda to pu bang matharang hilo lake. Dobom pu lahai ke. Di. Oh, ta itum asang longloklo, kopine longloklo te lapensi itum akhei ke jok-ip plot pu kalilang ke di. Itum adet ke ante komatsi nangraikompo pu labang itum non charju nangkokpo. Oh. Lahelo non itum kamatha nangji abang ke. Lasi kamatha itum chikirla nangkokpo. Lasi non Karbi Anglong adang pi nelitum kedam abang lahelo. Ha 2016 aningkan pen nangkachesong apot lake che kebi parok men ingthan nangji pu apot. Non ingthan therek apot itum ta nangchesongji. Lapen nanglitum ta nang-arjuje tik. Oh, la ano kangthong chekrongdet, karjulongle chekrongdet apot itum ta un-an nangchesongji. Lapen la ingthan thetik itum ta nang-o-e. Laso aning ke-oi, laso aning kejangji, laso aning kipung pensi pini lapu-an ta nangleronglo. Lasi non nanglitum akengri kevang athe abang lahelo, nanglitum do-an sita dak nangchedondun nangkokpo. Oh, ason kaprek aphan le pudam kali, laso akeche kebe konat mana aso amen kangthan nangji. Pu laso akemang along di, laso akemang along nanglitum dak do-an atum sita dak ke nangchedondun nangkokpo kali, pu dak le itum ke birapetpo. Birapetpo itum. Lasi dak le itum chedon sar nang, lapen nangtum pu nangji abang ke laso akemang along itum ta chedon sarlo, lapen la ingthan thetik kachesong di, kachesong atum aphan itum ahin pen ta ahirjume ke dolo. La-an le pajirun the kachok. Nanglitum sang ta ponong le langpo di. Lasi do langpo. Oh. Dak pen nangli pen dak pen sang en barang plot ke dak hotel ka chot thai avelo. Oh. Sa ta jun thai avelo dak ke. Kangchir kelang-itlo ke di. Kangchir kelang-itlo. Okay. Ajir kethan ta ajir pading tung telo he. Okay. Nangli kethan nang yelam an kethan nangpo. Kalang di. Oh. Ako nangli manang achitong ji. Oh.